What's an Akashi? To listen to me. They're coming. You need to evacuate. Why do they always have to make such a... Ah, it's you. What do you want, Lord Underhill? To pass on an important message. There's been an ether flood out in the Velcroy. The camp where the so-called League of Outlaws were gathering has been swallowed. They're no longer just bandits. They're Akashic now, and they could be here at any moment. You need to begin preparing for a full-scale evacuation right away. Oh, do we? And who was it who gave you this disturbing news, might I ask? Lubor, perhaps? The man spreading the same poison out in the square as we speak. You may believe his lies, my lord, but we know better. But why would he lie about something like this? Some twisted attempt at revenge, perhaps. If he had not been unmasked, he may well have been elected our leader. A great honor for one of his kind. One he might well feel aggrieved at having been denied. Lord Underhill, forgive me, but it has become all too evident where your sympathies lie. Lubor cannot be trusted, and neither, therefore, can you. You may not trust me, but for the sake of your people, ask yourselves if there is any chance that this is true. There isn't. You can be certain of that. Now be off with you. You're making a mistake. It's no use. They're not going to listen to me. We'll just have to do what we can without them. I should speak to Lord Furder. Get it, boy! Why do they always have to make such a fuss outside? You lied about being one of us? I think we'd better shut up. What's Lubor raving about now? สวัสดีครับ Lord Furder. Sid, what's wrong? I went to warn Conrad and Natalie about the Akashic, but they wouldn't listen. They've convinced themselves that nothing Lubor says can be trusted. The bloody fools. Which means the town guard can't be counted on for support, but I can. If there's anything I can do to help you defend Dalamil, you only have to ask. I appreciate it. Sid! Further! I've been looking for you everywhere. Victor? I thought you'd left. I couldn't abandon a friend in need, and Blue Boy is in need at this very moment. Come quickly. ขอบคุณนะครับที่อยู่กันมา1 ปี You have to believe me. The Akashic are coming. They don't eat. They don't sleep. They don't tire. And they don't care who they kill. They're unlike anything that's come before. There won't be no parley, no mercy granted. We may have saved the town once, but this is different. กินเบียร์ได้ค Ask รับ that you forgive me, but please believe me. If you do not run, you will die. You will all fucking die! You'd like that. Wouldn't you, bearer? Yeah, with us out of the way, your kind will be free to claim Dalamil for yourselves. You should run! Run, bearer! Yeah, run! Far, far away! Run! Just go! Yeah. Yes! Go! Come on, then. Go on! Go! Just go. Lubor. Wait. Someone's coming.
Stop! You're hurting him! Oh. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณเจน What did Lubor ever do to you? He solves all your stupid problems and he keeps all of you safe. You know there's nothing he wouldn't do for this town. Who was it who made that cleaver you use every day, Conrad? And what about your counting table, Natalie? Who fixed that? Whose men make sure the streets are clean so all your boots don't get dirty? Who spends all day every day making sure things run smoothly around here? And none of you ever say thank you. Ever. But did Lubor ever complain? Well, does he ever stop smiling? He keeps this whole place going. And you act like it doesn't even exist. Lubor, we have heard enough. Wait! We will not run. The town guard will not abandon the very place it is sworn to protect. And I will not give up for lost the stores that we labored so hard to fill. So tell us, how do you propose we deal with these Akashic of yours? We won't run, but we will fight. All right, then. Fine. Gather round if you don't want to ขอบ die. คุณนะครับพี่เจน ขอบคุณนะครับ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี Allow me to explain the situation. The ether flood occurred near the village of Cheratina, deep in the Velcroy, until the League of Outlaws decided to make it their base of operation. Now they're all turned, and if the scouts' reports are correct, heading in this direction. They are mindless monsters, driven only by hate and rage. They are utterly unpredictable. With the bandits, we at least knew how and where they were likely to attack. When these creatures come, Dalamil will have the bitterest fight it has ever faced on it. The town guard will muster at the north gate. The rest of us will take the south. Both forces will provide men to serve as scouts and messengers, ready to spread word of the size and nature of the Akashic force as soon as it is spotted. And as soon as it has been, we will converge on its position and see that it is driven back from Dalamil at all costs. Conrad, can I count on the support of the town guard? Always. I leave the selection and coordination of the messengers in your hands, Victor. And the command of our men in yours, Ferda. If you would both be so kind, ยัก consider it คิ้วแบบ done. ทีละข้างให้ดูครับ As you wish. Natalie, I would ask that you and your สิ่งเดียวที่ people ทำได้ have the townsfolk barricade themselves inside the bathhouse. And tell the merchants not to waste time securing anything beside the essentials. Preserving life is our one and only concern. As น่า long ต้อง as we ปามาประมาณ survive, แสน it บิต doesn't นะครับ matter what trinkets we might lose. Our riches can be regained. And if anyone doubts that, let it be known that the Briar's Kiss stands ready to cover any losses. Very well. I shall tell them. น้อยไป Where do I fit into this plan? 500,000 บิต Where else but the most perilous place of all? I would like you to travel to the home of our erstwhile League of Outlaws,
Cheratina ไม่น้อย itself. ไปเปล่าสักล้านบิตดีกว่า Main host is most likely still there, and Dalamil will not be safe until it is eradicated, root and branch. A little gardening. 10 ล้านดีกว่า10 ล้านดีกว่า10 ล้านบิต I doubt it. I have a feeling these weeds will be particular. Luckily, so am I. So you are. All right then, we all know what we have to do. Now it's simply a matter of doing it. For Dalamil. เนี่ย10 ล้านบิตเดี๋ยวพอแล้วไม่เอาไม่มากกว่านี้แล้ว10 ล้านบิตเดี๋ยวจะจดไว้นะโยนมาให้10 ละขาดอีก 9,999,999 Come on. Good. That will keep... Any man sighting an Akashic is to raise the alarm immediately. There's the flood. But what's waiting for us inside?มันสุ่มเกิดได้นะไอ้พวกเนี้ยไอ้ฟลัดเนี่ย Can't leave a single one alive. Finished. เท่จังวะ The League is disbanded. I should get back to Dalam. จะไม่เข้าใจ
เฮ้ยผู้ชายคนเนี้ย All the Akashic we were able to find ที่ have ชื่อ been dealt with. ลูเบอร์เนี่ย Seems that might be the last of them. เขาทำเพื่อเมืองนี้มาหลายอย่างครับแล้วก็แบบไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรเลยแต่ว่าคนในเมืองจับได้ว่าเขาเป็นผู้ใช้เวทตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยก็แบบว่ารังเกียจเขาอะไรเงี้ยแล้วแบบเด็กๆ2 คนก็มาช่วยป้องกันแบบว่าเวลาที่แบบโต๊ะพังใครซ่อมให้เวลาที่คุณมีอะไรไม่สบายใจหรืออะไรพังใครมาทำให้ Thank you, my lord. ก็พูดกล่อมพวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านแล้วก็ลูเบอร์ก็ไปเตือนว่าจะมีพวกอาคาชิกอะพวกที่โดนอีเทอร์ฟัดนะครับมาบุกหมู่บ้านก็ไม่มีใครเชื่อแล้วก็ปาหินใส่เนี่ยเด็กก็ไปพูดกล่อมจนแบบยอมแล้วก็เห็นคุณค่าของลูเบอร์ Saved Dalamil. Lubor, allow me to apologize. เนี่ยทุกคนก็ขอโทษ After all you have done for this town, we should แล้ว never จาก have ที่ doubted you. นายทำทุกอย่างให้หมู่บ้านของเราเนี่ย But we did. เราจะไม่มีข้อสงสัยกับนายอี And กแล้ว for that we are truly sorry. เราขอโทษอย่างใจจริง We นะ only hope that you can forgive us. หวังว่าเธอจะ We ให้อภัยพวก need เรา you, Lubor. พวกเราต้องการนายลูเบอร์เมืองดารามิลต้องการนาย If you would still like to be considered for the position of mayor, you have our backing. You do remember that I'm a bearer, don't you? We do. But that is not a stain on your character. It is a stain on ours. We thought only of what we perceived bearers to be, not what you truly are. I see. But I will only accept your proposal on 2 conditions. ถ้าเกิดอยากให้รับข้อตกลงก็ขอ2 อย่างข้อตกลงขอเป็น13+1เฮ้ยไม่ใช่คนละเรื่องกัน That you will both do everything in your power to rally your people to my cause. If the Town Guard and the Merchants League do not accept my leadership, it will be doomed from the start. 2. Unity is the key to defending Dalamil. And I do not doubt that we shall need to call on our combined strength again. When that time comes, I will expect us all to pull together, just as we did today. Of course. You have our word. And secondly, you will accept that if I am to lead you, the mistreatment of bearers must end here in Dalamil. Any bearer within our walls shall be afforded the same rights as any other citizen. They will not be judged by what they are, but who they are. As we failed to do, and เริ่มตัดสิน came ว่า so พวกเขา close to losing เป็นอะไร everything. We ให้ตัดสิน agree ว่า to เขาเป็น your ใครมากกว่า conditions. And we have only one in return. Condition accepted. Well then, it seems my mayorship is all but confirmed. Do I get some sort of special hat? ได้เป็นผู้ว่าเมืองนี้เมเยอร์ Thank you เราครับ How fickle fate can. Not so long ago I had, and now กินข้าวยังครับคุณเจน I กินข้าวหรือยัง find ครับคุณต้อม myself her here. เอานี้ไปสำหรับทุกอย่างครับมันขอบคุณแล้วล่ะไม่ใช่ของเควสมา Lugo, about the children. รูโบเกี่ยวกับเด็ก Fear not. You are of course relieved of your responsibility. I would sooner face another horde of Akashic than see them brought up as outlaw. I'll make sure they're safe. I don't doubt that you will, and not just the children. Can't have all your hard work. ทานอะไรกันหรือยังครับสาวๆมีธรรมดาวันนี้ก็เหล่าเนื้อบวกข้าวค่ะเฮ้ยน่ากินอยากกินด้วยเลยกินปลาเผาครับไ
ไม่ได้กินยางกินปลาเผากินยางไม่ได้อะฟันไม่ดี Welcome, welcome. กินพี่ไม่ได้น้องอันนี้เอา50,000นะ Go safely. News has reached us of the black bulk that soars it. Lord Marquis, if you have a moment. What is it, Cyril? Cyril. One of our brethren lately journeyed across the strait in order to pursue a new avenue of inquiry in our ongoing investigation. He sent an owl some while ago, but we have heard naught from him since. Was he surveying another fallen ruin? No. An ancient religion that worshipped Ultima as its god. By gaining an understanding of this new faith, we hoped to learn more of the Circle's... And so you sent one of your brothers to Ash? Fully cognizant of I entrusted the mission to one of the most able of our order. Though he has been silent for some days now, yet it seemed only right to inform you of the situation. For as you so earnest... It would not. But Ash is a big place. Perhaps. The last owl I received from him mentioned a village where Mickleburg was its name. It lies in the southern... If aught ill befell him... Right. You are much to go then, with my hopes. And may theมีคนส่งจดหมายมามีคนส่งผู้มาบอกว่าน่าจะขอความช่วยเหลืออยู่ที่วาลูครับเป็นหมู่บ้านทางตอนใต้ของวาลูเป็นหมู่บ้านใกล้ๆเคียงกับไม่รู้นี่ไงอยู่ที่โอเคช่อมเรียกทำไมสมุกเรียกทำไมเมื่อไหร่คนมันจะกลับมาที่นี่วันนี้จะพยายามรีบทำไซด์เควสแล้วก็มุ่งหน้าเควสหลักนะครับไซด์เควสเยอะเหลือเกินจะไม่ถลายทะเลนะครับ Let's go. นางมุม Right. ไม่ได้กินฉันหรอกเหวนะวันนี้แดดร้อนมากเลยเนาะเหมือนซ้อมตกนรกอะ This must be Mickleburg. Safe. มีคนอยู่ในนี้ด้วยเหรอเยโดเป็นหมู่บ้านว่ะยังมีคนรอดอยู่ดีจังใช่ครับตก These people aren't turned. คนพวกนี้ไม่กลายร่าง And the village seems safe enough at least. ดูเหมือนหมู่บ้านนี้จะปลอดภัยนะ What is going on here? เกิดอะไรขึ้นที่นี่ Did you too? นายเหมือนกันใช่ไหมได้ยินเสียงเรียก No, ไม่อะ I came here looking for someone. ฉันมาตามหาใครบางคน I wasn't sure I'd find him here. ด้วยความสัตย์จริงฉันไม่รู้เลยว่า Let alone all of you. Is that so? What are you doing here? Is this มาทำอะไรที่นี่อ่ะ where you live? It is my home. The others, they heeded the call. He did You the call. keep saying that.
What do you mean? They came here to perform the rite, just as King Barnabas instructed. This village is their altar, where they shall cast their... Give themselves. Oh, Lord, cleanse us of our sins. ล้างบาปให้หน่อย Free us from the torment of this mortal realm. ปล่อยพวกเราออกจากวัฏจักรแห่งความทรมาน To be saved. ด้วยเถิด Forgive me. You mean the traveler from Stone? Yeah. Thank you. They seek the same salvation Barnabas did. At least the third chair is still alive. Let's go and find him. เขาบอกคนพวกนั้นน่ะคิดเหมือนคิงมาดาบัสครับโอดินน่ะเพียงจะระทึกเพื่อExcuse me. Are you with the Undying? I am. And so it would appear, are you? Lord Rosfield, if I am not mistaken. That's right, and you must be the third chair. I am. Cyril was worried for your safety. Then I must apologize. I did not mean to trouble the bearer of the burning quill, much less you, my Lord Marquis. He said that you had failed to report. Is there a reason for that? I came here to study the followers of this new faith. But the more I learned of them, the more my own faith began to falter. You have seen them at their prayers. Devote themselves to the veneration of their Lord, praying night and day that they might be rid of their wicked wills, not that they might be granted respite from their worldly woes. Serve him with all of their being. I, too, swore to devote my life to the service of my Lord and Master, but this... And so I would see it through to the end. See these people safe, that they might achieve their dream, that they might do their duty to their Lord. You do understand what their dream is, don't you? I do, my lord. They would cast aside their wills and become Akashic. I know that it may be hard to believe. Forgive me, my lord. But I must remain here. If you are... เรียบร้อย Did you hear that, my lord? I'll go and find out what. เกิดอะไรขึ้นสักอย่างนั่นไงเรียบร้อยเรานี่มันตัวชิบหายจริงๆ An ether flood. There must be something. อ๋อมันขึ้นเป็นทางลิฟต์ไง As well. Found her. Come on. Over here. Ogle, kill! Die! น่าจะยังไม่จบน่าจะมีอีกตัวหนึ่งมาจากข้างบนหรือเปล่าตัวอะไรครับอาสตาเหรอ
ตัวไหนอัสเราเจอกันอีกแล้ว Meet again. ทีดัก I've killed your kind before. โอ้ยเก่งขึ้นโอ้ยเก่งขึ้นทิ้งไฟไว้ครับเฮ้ย ตายซะเอาเท่ไว้ก่อนนะไม่เอาฆ่าเร็วเอาเท่อุ้ย
save them, that they might have a chance to find true salvation by devoting themselves to the service of their Lord. โอ้โคตรเศร้าเลยเควสเนี้ย Just as I did when the Undying plucked me from the gutter and gave me a cause to believe in. โอ้นี่เศร้าจริง Duty to serve was everything to me. แล้ว And I would not deny them that fulfillment, even if they must become Akashic in order to achieve it. Forgive me, my Lord Marquis. I did not mean to trouble you with this. My findings. Could you deliver them to Master Cyril for me? ถ้าเราไม่มามันก็ไม่ตายอ่ะ Of รู้สึ course. กได้อย่างนั้นนะ Your duty will be done. Look, my lord. They are saved. เปลี่ยนร่างแล้ว งงไหม คือเราได้รับการไหว้วานแบบว่าให้มาหา Saved. Found that. I should get this report to Cyril. เราได้รับการไหว้วานจากซีริลให้มาตามหาคนคนหนึ่งเพราะว่านกฮูกเขาไม่ได้ส่งนกฮูกกลับมาเขาต้องรายงานอะไรบางอย่างใช่ไหมทีนี้ด้วยความที่องค์กรเนี้ยที่เขาเรียกตัวเองว่า Undying อ่ะเขาสาบานว่าเขาจะปกป้องฟีนิกซ์ก็คือปกป้องโจชัวไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็คือจะทำหน้าที่ของตัวเองครับเพื่อนจะตายหรือจะอะไรก็จะไม่ช่วยเพื่อนจนกว่าที่ภารกิจของตัวเองสำคัญกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยนี่การที่ผมร้องเฮ้ยเมื่อกี้ก็คือว่าคือเขายอมช่วยคนในหมู่บ้านครับคือเขาอยากเห็นคนในหมู่บ้านเนี่ยได้รับการเขาเรียกอะไรนะผลของความศรัทธาครับ When did you get so big? คือเขาเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแบบพวกอาคาชิกเมื่อกี้นั่นคือการที่เขาปลดปล่อยตัวเองครับคือการที่เขาคิดว่าเขาตายอ่ะแบบเมื่อกี้คือการที่มันจะเป็นทางที่ดีสำหรับเขาอ่ะและไอ้นี่ไอ้คนที่โดนแทงตายเมื่อกี้ก็แบบอ่อนไหวแบบว่าฉันน่ะอยากจะเห็นพวกเขาน่ะถูกปลดปล่อยถึงแม้ฉันก็อยากจะให้เขาถูกช่วยชีวิตไว้อะไรเงี้ย News has reached us of the black bulk that soars over the strait. และการที่ช่วยชีวิตในความหมายของมันก็คือการกลับไปเป็นผีดิบอย่างนั้น My Lord Marquis, welcome back. I am glad to see you hale and whole. I met with your third chair, Cyril. He bade me deliver his findings to you. แต่สิ่งที่พวกนี้กำลังตามหาอยู่ก็คือข้อมูลของอัลติมานะครับ He remained in Ash. He died protecting the villagers from an echo. เขาตายเพ I ราะว่า buried ป him ก in ป้อง Nickelberg. If you could not save him, no one could. The villagers, they were believers in this savior cult. ชาวบ้านเขา They เชื่อ prayed to their god that they might be unburdened of their wills. Then an ether flood came, and their wish was granted. Your brother sacrificed himself that they might live, even knowing that life... Then he perished defending liberty. For the right to choose how one dies is no less sacred than the right to choose how one lives. Sid would agree. He wanted to build a world where people could die on their own terms. A noble ambition.
To die for one's cause is the most perfect expression of it matters not how misguided others might judge one's decision, only that the decision we live according to the teachings of our order. We believe in them, we protect them, for better or worse. But he didn't die for your creed. He died to save them, and you still believe that what he did was right. I believe that he believed it was. We of the Undying are not slaves, but willing servants, and this was his will. I'd like to know this man's name, Cyril. To know the names of all the Undying who've fallen in the line of duty. They died serving my house. It's only right that I remember them. That is my duty. Of course. I shall fetch the Book of Martyrs at once. My lord, it has been the greatest honor of my life to serve House. Though our duties may differ, yours is no less important. I pray with all my heart for your success. And were they here, I have no doubt but that every one of my fallen brothers and sisters would... ดาบอะไรอะแจ็คค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นทำไมแจ็คไม่เล่นRed Deadอ่ะแจ็คน่าเล่นRed Deadนะเพราะแจ็คก็เป็นคาร์บอยอะไรวะชื่ออะไรเนี่ยลิงอะไรอ่ะลิงจักๆอ่ะWould you like to see my wares? 85,000บ้าไปแล้ว Go safely now. 85,000บ้าไปแล้วตรงนี้หรือเปล่าวะมีสิทธิ์นะReady, go? Fly, Ambrosia. เล่นแต่ละเกมใช้เวลาเล่นทั้งนั้นเลยนะSurrounded.ไม่มีตัวอะไรเฟี้ยวๆเลย
Nice try. Farewell. เดี๋ยวค่อยหาเราทำไซด์เควสก่อน Run like the wind. ฟ้ามันก็ไม่สว่างทีนะ That'll do, girl. I'd have followed Quentin to that manor if I could have done, and I'll keep following him now. Quentin. Do you now? Something tells me you'll be asking more of me than a cask. Go on, then. You'd have me convince the chiefs and chamberlains and do the one thing that has proved... I know it's a lot to ask. And you'd have me give up. The people of Lostwing are my family. You'll have to find someone else. I'm sorry. And why might that be? What he's asking? How's it any different to what you've done so far? They want you to speak for those who can't speak for them. If it's... We'll see that the grapes are picked and that... It's not... Then what is it? You said yourself we're family. Don't you trust us? You know that's not... Then what are you, son? That only we are worth saving? Why turn your back on everyone else? You convinced us we could build new life. Who's to say you couldn't convince the entire... A stirring... I fear that any rejoinder I make might... So you'll join us? Field Marshal Havel will want to speak with you in person. I can arrange... That would be... I hear the roads are far... My uncle will want to know that his plan is taking shape.เควสมันเยอะมากเลย Welcome. I'll be here if you need me. The garrison is threatening to pull their sentries from the markets if we don't help. ตังค์ไม่มีแล้วอ่ะ I would speak with this duke. Saw the captain just now. Your town needs you. Do you have a moment, Clive? What is it? It's the Duke, unsurprisingly. His Eminence has assumed full control. The town was left all but... And though my dear boys have been characteristically willing to assist him in this, so I was wondering if you would lend them your strength, that the people of Northreach might... Philippe told... Where can I find the mistress of the... มีเรื่องกับไอ้นี่อีกแล้ว Here, กับ my ดุ๊กอีกแล้ว lady. To whom do I have the pleasure? My name is Sabine, and it is my displeasure to be the daughter of the Duke of Oriflamme, who I understand is causing you and your town no small amount of trouble. I wish to speak to you about... Very well. I trust you'll forgive me, Clive. Absolutely. Please, proceed. As you know,
My father is a most overbearing and supercilious man, and I join you in objecting to his every action. Indeed, I owe you for continuing to argue against, yet I fear he is not one to be swayed by. He must be made to face the consequences. And who would make him do this? I would. Myself and several other. Were you to join us, we would surely have the strength to drive him from... Does that not seem attractive? Drastic action is precisely what my father would have it, that citizens exist only to serve the empire. That they should be forced, but he is wrong. It is scornful of the opinions of anyone he judged, but he cannot be allowed to ride roughshod over the common folk any longer. We must fight him by all possible means. Fight him? Respectfully, my lady. Our only chance of saving this town depends upon every one of us uniting against our common enemy. While I understand your frustrations... False hope. But I see that your mind is made up. I shall bother you no longer. If you will extend me the same courtesy, I bid you good day. She certainly has spirit. Indeed. Which may be enough to seal the fate of this town. This is all about her and... Families. I'm sorry, where were we? But perhaps it's... แล้วก็ไปตื่นเช้า Speak with ฟิลิปไปอยู่ที่ Your town needs you. ไม่ได้อยากตื่นเร็วเลยครับ Saw the captain just now. What does the dame have to say about all this? So you are content to abandon... Please! If you are a true son of Northreach, you must fight to defend your... That's exactly what we're trying to... Even when our true enemy is hiding in the garrison. Fine. Thank you so much. She cornered you too, then? Could hardly get a word like fuck. She made an uninvite, hoping to come. Anyway. Our mutual friend thought you might welcome some help. Oh, right, as always. We've had some reports, you see. They're back. Seems that way. We haven't been able to confirm anything yet. Right. You know Grieger's Weep? I'm on my way. Thank you. I'll look into one... เขาบอกว่ามีใครบางคนเนี่ยซ่อนอยู่ในตัวกองทัพนะครับคอยประสงค์ร้ายอยู่นั่นไม่ได้ประสงค์ร้ายไปตีศัตรูกันแล้วจบตัวอะไรอ่ะคนเหรอDamn it. The reports were true. I need to stop them before they get to the town.เกิดมาเพื่อความเท่ครับนั่นแน่มี
แน่นอนเราเกิดมาเพื่อความเท่ถ้านอนเที่ยงเราตื่นกี่โมงอะของอีกวัน Call that a test, Ultima? Clive! Are you alright? I am. I dispatched the few that... Well, there's some... What were they doing south of... We might be able to... ตื่นมาพักผ่อนบ้างนะครับอย่านอนเยอะ But from both? Do you have eyes in the... Some. You head back to... What do you mean? Her ladyship's stirring... I'll do... Be careful. นี่ซีวิววอร์ Do you not see, Father? ไม่เห็นแล้วพ่อ The people of Northreach have given enough, and only a fool would ask for more. เงินหาไม่ได้ก็เติมเกมฟังนัสบีน Where would our people be without their เงินที่ country? หาไม่ได้ก็ต้องเติมเกมสิ The Empire is their sword and their shield. It is she that ensures they can live without fear. Now she teeters on the brink. Without their sword, how will the people fight? Without their shield, how will they protect their kin? Can the unarmed stand against the advancing hordes? No. But there is yet hope. A new shield, a new sword. A new empire. We can rebuild Sandbreck, just as Great Grieger wills it. Perhaps we could, Father. But we don't want to. Not if it is built on the broken backs of the people. Please, let us not quarrel in the street. You must see that no good will come of this. Our fight is not with each other, but with the threat that draws ever closer to our gates. A threat that your sword has yet to rid us of, Your Eminence. You will hold your tongue, whore. Oui. You may have filled my daughter's head with your heresy, but I will not be corrupted. Corrupted? Your daughter's opinions are her own, as you would know if you had ever deigned to listen to her. At least I hope they are your opinions, and not posturing born of a family feud. Northreach deserves better than that. Northreach deserves better than you, Carla. Yes, I know who you are. The slut of Twinside who bedded a Branded. Jealous, are you? That a woman might choose a bearer over a pious man of Grieger. Clive! I met a swarm of thralls coming south from Oriflamme. Hundreds of them. Too many to count. There's no work on the fortifications has scarcely begun. We will retreat to Caer Norvent and there make our stand. ถอยเลยเหรอ Did you hear me? That was an order. While this is but a heartfelt plea, let us make our stand here and protect our homes. Protect those that we love. Together, for Northreach! You heard the dame. What are we waiting for? Pikemen to the gates. Archers to the roofs. Quickly, come on! หอกไปที่กำแพงธนูขึ้นไปบนหลังคา มันจะมีคนมาบุกไง She is but a common whore, yes. And we'd follow her to the gates of hell. มันด่าผู้หญิงวันนี้ว่าเป็นแบบกะหรี่ครับแล้วก็แบบก็คือความเห็นมันไม่ลงรอยกันครับมันบอกจะสร้างใหม่
วันนี้มันจะมีอาคาชิกมาบุกมั้งก็เลยแบบว่าไอตัวดุ๊กอะก็บอกว่าให้ถอยไปที่อื่นก็คือจะทิ้งที่นี่ The men have their orders, and they look like ดู followers. เรื่องอะไรอะ I got them spaced out at regular intervals. Thank you, Philippe. Rest assured, the people will play that. Should end. Thank you, Millet. You still ดูเรื่องอะไรครับ What about? All เฮ้ right. ย Till then. เฮ้ยดูได้ไงวิเชอร์เสียเวลาแคสนักแสดงอะไรก็ไม่รู้ When the fighting begins, we can take refuge in the barracks. เราไม่ได้บูลลี่นะเราไม่ได้มูลลี่แต่แบบสุดแล้วภาคหน้าก็พังลูกเขาไม่เล่นต่อแล้วไงคุณบูลลี่อ่ะคุณแจ็คคุณมูลลี่ครับผม This is more like it. Come on then. Test me. โอ้มาเยอะว่ะตายซะเราดูหนังให้สนุกนะครับขอบคุณครับที่มาแล้วมาคุยกันเพื่อนนะขอบคุณครับOver. That looks to be the last.
I wonder how the others. Better hurry back to town. เควสมันคล้ายๆกันเนาะช่วยหมู่บ้านปรับความเข้าใจแต่ก็อย่างว่าแหละมันในนี้มันบุกไงในตัวอีเทอร์ฟัดอะบุกพร้อมกันก็ดีนะพรุ่งนี้ใครไปทำงานบ้าง Clark and you. The road. How did you and your... Oh, we ended up... Glad to hear. Well, I thank you. I had that day, but not no. Up. You were merely distracted by a loftier vision. You have the right, as did you, Sabine. His radiance said it himself. Sanbreck, I forgot that. I'm sorry too. I should never have taken things. I only wanted you to understand how the people felt. How I felt. But my anger got the better of. Do not blame yourself, mate. I should have listened to you. To all of you. Your Eminence, your Ladyship. I do not doubt that you came here, but I believe the same could be said of us all. We all want safety, security, prosperity. Not just for Northreach, but for the entire realm. And we may yet achieve it. If only we work together. Will you join us in this? Yes. We shall. Thank you, Your Eminence. Now that that is settled, I must go and see to the wounded. The Vale's doors are always open to any soldier in need of relief. And today there are more than ever before. Isabel is a rare soul. เลือดอีกแล้ว In these dark times, I see that it is not men like me who should lead the realm, but women like her. You're right. จอยพังแล้วหนึ่ง When I had the chance. เลือดไหลอีกหนึ่ง Forgive me for saying so, my lady, but you still do. The dame said it herself. We can turn things around. We just have to work together. And that goes for you, too. You're one of us now. One of you. ขี้ตกใจอะไรขนาดนั้นจอยมันล่วงเลยครับ Let this be a new beginning. เลือดไหลอีกแล้วส้มรู้ปะจับไม่ได้เลยอะมันเป็นเลือดตลอดเลยหาเรื่องยังไงไปจับมัน Since there's nothing more to be done here, I should see if Isabel needs any help moving the wounded.ก็กลางเล็บตลอดเลยอะไม่เข้าใจเลยเจ็บตลอดเลยตลกดีขอโทษดีครับแหกปากเลือดอีกแล้ววันไหนมีเสียเลือดไม่ใช่ส้ม There's no need to worry any longer. ก็บอกว่าวีรบุรุษต้องมีบาดแผลก็ไม่จำเป็นต้องมีบาดแผลทุกวันก็ได้ I saw several soldiers being carried to the Vale. How goes the treatment of the... I'll be happy to man one. Tell me. โอ้ยของมา I was Carla then. Courtesan to the... So sought after was I that it was less. As for naive as I was, I fell in love with a bearer. He was my master's guard. The gentlest man I have ever known. After they discovered us together, he was whipped bloody and forbidden from ever looking at me again. And so we fled. ขอโทษครับ Not that we had anywhere to flee until we found ourselves here. It was the Vale that took us in, that fed us. Those that could be healed at least. He passed away. He did. Not that at least we were able to share a few moments of... It was the greatest gift I have ever received. But the generosity of this town, the men and women of the Vale supported me through my grief, though I was still a stranger to them. And so I swore that I would return, that I would reap. Thank you, Isabel, for sharing this with me. Perhaps that is why I have never stopped fighting, and I shan't. I know that the people, the soldiers,
even the Duke of Oriflamme, all united in defense of this town. And what of you? Can we count on your support too? Always.เอาอีกแล้วสวัสดีครับUncle, I bring good news. The Field Marshal has agreed to your plan. Of course he has. Rutherford is accompanying him back to your manor in Port Isolde as we speak. They will await your return there. One other? Lord Havel was concerned that even if he could get the realm's armies to agree to an accord, he asked if I might have a solution. One of your... Master Quinton would probably call me one of his. Another outlaw? Just the thing we need to put these rotten politico. Good thinking, Clive. I'm glad you approve. The more the merrier. Uncle, assuming Havel and Quinton can solve our problem, you still haven't mentioned how we might manage the grain shortages. Oh, don't you worry, my boy. The 7 high houses will be... They have all agreed to make the most generous of donations. Oh, of course, it did take a little persuasion. But from who? Why, you, my boy. Rumor has it that you rescued the Lady Ariane's head steward, Rockford, from a horde of blood... It was more of a handful. Well, in the old battle, she had a shipload of talents delivered to my private docks by the next new moon. And when the other houses... Now, join us there, Chuck. Of course, And how, pray tell, will we get that grain to the capital if the road... You'll find another bloody road. I only have so many men, and I'm not about to send them headlong into an ether flood. That is, unless you'd have them turn as well. Well, I'd certainly eat less. Says the man with a belly bigger than a band of curls. My soul, they'll be dead even before you've sent them on your fool's errand. If I may, gentlemen, perhaps I might suggest, though supply routes are indeed disrupted, there is no... Allow them to make port and fill their bellies full of grain. And but I'm sure that you wish to continue. 2 such firm friends as yourselves need... Rutherford spoke fondly of the great bond. Us? Friends? I can't stand the man. Clive, I'm beginning to question the quality of the company you keep. And what kind of company are you expecting him to keep? The man's a criminal. Criminal? How dare you? You are not fit to breathe the same air as this... Fine. Upstanding. He calls himself Sid the Bloody Outlaw. Once more onto the breach. Shall we begin again? What we seek here is not to create a new nation. We wish simply to bring stability and to do that we must convince those in power. There will be disagreements, yes. And I imagine some resistance, much resistance. But we cannot let that deter us. If we show them the path, show them that we walk it ourselves, then I am confident they will follow. The fate of the world lies in my nephew's hands. But the well-being of her people lies in... Uncle Byron. Now, with that settled, let's move on. For what great moment in history hasn't been accompanied... ส้มสายตามันล็อกแรกเหมือนจะออกอะหาทางออก
Well, my boy, the stage is set. That it is. This is the role you were born for. Now I ask only that you trust in the talents of your supporting we shall play. The realm needs its Sacrandal. I want you to keep this. I will. พรุ่งนี้คิดออกยังว่าจะกินอะไรกันคิดออกแล้วมื้อเช้าผมจะกินครัวซองกับกาแฟเป็นไงหิวแต่เช้าเลยก็พยายามพูดถึงการสร้างประเทศใหม่ขึ้นมาครับแล้วก็2 คนเมื่อกี้ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันก็ทะเลาะกันเหมือนแบบคนไม่ถูกคอกันเฉยๆไซด์เควสเยอะมากอะเยอะแบบเยอะมากมาแล้วไปบอร์ดอันใหม่เลยไม่หมดอีกเนี่ยผมคิดว่าหมดแล้วเนี่ยตัวเก่ายังหาไม่เจอเลยอ่ะเยอะไปไหมเนี่ยThe Penitent Gate Sunbreak. Oh, I wasn't expecting you back. All in good time, eh? All yours. All yours. Come again. I may. ฝันดีล่วงหน้านะครับพี่เจนเรืองศักดิ์รอยชูศักดิ์นั่นพี่เจมไม่มีใครห้ามเลยนะMore for ya.ซอยขอเยอะเกินตอนแรกว่าจะทำไซด์เควสนิดๆหน่อยๆเหลือเยอะเลยอ่ะ Sunbreakโอเคเดี๋ยวเราไปสู้กับเจ้าดรากูนเกรด A This is no time to ride. พี่ต้อมดูรู้เรื่องไหม Haven't seen any of those beasts. พอรู้เรื่องฮะอะไรอย่างเงี้ยป่ะพอจับใจความได้ไหม Do be careful. I will.
ไม่ได้ Let's go. All right. Thanks, Gal. เฮ้ย ตรงนี้มีประตูว้าวทำไมเราถึงไม่เคยเดินมาโถ่เอ้ยก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเดินไกลจังวะตรงนี้โคตรเท่เลยใน Final Fantasy ผมชอบอาชีพนี้มากที่สุดนะครับดากูนYou're the outlaw! The one who drove His Highness to madness! On your knees! He has heard, and it doesn't look like he's willing to listen. It's all your fault! As you're ready. Pay with your life! Only your death will sell! Too slow. Ugh! บรรยากาศเท่หรอกมาจบที่ท่านี้พอดี
this one. Long live. Damn it. Dion would have been glad to have you back at his side. ทหารคนนี้เขาเชื่อฟังดีออนครับดีออนก็คือตัวบาฮามุดอะแต่ว่าคนนี้เขาไม่รู้เขาคิดว่าแบบบาฮามุดตายแล้วเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยสู้เราพอเมื่อกี้เราฆ่าเขาได้เขาบอกว่าดีออนน่าจะต้องดีใจเลยถ้าเกิดเอาคนนี้มาอยู่แบบเป็นเพื่อนได้เพราะแบบเขาจงรักภักดีต่อดีออนเขาไม่รู้เลยWhat do I owe Diana? What do you want? Oh. Oh. Dark Steel อ่ะ Yeah, that should do you. My best work, but it'll do. First the skies, then the crystal. I will not forget this kindness, my lord. I shall go to eat. As soon as the Bring together 3 men from different background. We to win out some difficult harm. I write to thank you for your kind. You have shown us to narrate.มาแล้วนั่งมองอะไรอะทอโก้นี่ทอโก้นั่งมองอะไรทอโก้นั่งมองอะไรเป็นเควสด้วยเหรอหมายังมีเควสเลยเหรอ Pining for something, boy. What is it? What do you see out there? มองเห็นอะไรอยู่
never did ask where you got that anklet of yours. From Sid, that's why. On the day he brought him home. That long ago? And you're only thinking to ask this now? Sid saw that the pup had a habit of gnawing on his leg, since you ask. Clapped that there iron on him to keep him from doing it. What was wrong, boy? I'll take like as not. Must have been hard on the poor whelp losing his loving masters. It's doubly hard in being a frost wolf. Torn away from his icons and all. Sid would always tell him, you want that iron gone, you find what it is you're looking for. I reckon what he were looking for was you. I'm sorry, Tok. Sorry for making you wait so long. Let's get that thing off you. Doesn't sound like he wants it off. Indeed. You miss Sid as much as the rest of us, don't you? You want me to go with you somewhere? Quick, aren't you? Not nearly as much as you have, Lady Karen. Aye, good thing and all. It's not like Gav would have kept him in. Your kindness is only because he doesn't talk. Where to then, Torgal? จะไปไหนนะโทโก้โทโก้อยู่ไหนชื่อเควสมากกว่าคำพูด Right, Torgal. Where are you taking me? I'm going to need a little bit more than that, boy. Do you have a better hint for me? Unless... you've already given me one. Back on the rear... Why don't we try the rookery? I haven't been to the island in... almost 20 years. To Port Isolde, then. Fingers crossed the old mooring is still there. ไปไหนกันนะพอร์ตบ้านลุงแน่เลยนั่นไงแต่บ้านลุงมันไม่ใช่บ้านลุงคนละที่ไปไหนอะจะไปไหนกันถ้าไม่มีไซด์เควสก็ไม่ให้ทำเดี๋ยว After all these years มันยังอยู่ที่นี่เลยเราจะผ่านไปหลายปี More than I remember. And you're a lot bigger. You might have to swim, boy. บอกให้ว่ายน้ำไป I wasn't being serious.ไปไหนครับโทโก้คิดถึงซิดเราต้องการอะไรอีกที่ไหน This place hasn't changed. เฮ้ย The rookery's right through those trees. Come on. ที่นี่ไม่เปลี่ยนไปเลย Race you there? I bet I could still beat you. วิ่งแข่งกันอย่าบอกนะบ้านต้นไม้ของครายฟ์อะ Here we are. This was our hideaway.
Wasn't it, Torgal? นี่เทอร์ไฮเวย์เนี่ยใช่ไหมทอโก้เป็นรังของซิดเป็นรังของไพรฟ์กับโทโก้สมัยเด็กๆครับอุ้ยComing here helped me to forget who I was. Or wasn't. Prince, shield. Son his mother could love. Had I been any one of those things? Perhaps. What is it, boy? อะไรเหรอบอยอะไรเหรอเจ้าหนูThis is all from the castle. And Phoenix Gate. Did you bring these here? My sparring sword. ไซด์เควสเหรอเนี่ยดาบไม้ You never stopped looking for me. โอเค Did you, boy? Thank you, Torgal. For never giving up. For never forgetting. ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้นะขอบคุณที่ไม่เคยล้มเลิกขอบคุณที่ไม่ลืมคืออย่างนี้ครับไซด์เควสเนี้ยโทโก้ซิดมันอธิบายว่าซิดมันเคยอธิบายกับชาร์ลอตผู้หญิงแก่ๆว่า So I don't forget either. เอากลับไปวางที่ห้องแน่เลยซิดเขาเคยอธิบายว่าหมาตัวเนี้ยแบบตามหาเราอ่ะไม่จบไม่สิ้นเลยกำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกชุดเกราะพวกดาบไม้อะไรเงี้ยก็เอามาเก็บไว้ที่นี่เพราะว่าแบบคิดว่าวันหนึ่งคลายจะกลับมาอะไรเงี้ยครับคลายเห็นคลายก็แบบโอ้เก็บของพวกนี้มารอคลายตลอดเลยอะไรเงี้ยครับทางนี้ไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่อะไรอ่ะ I think I know where we're going. ฉันรู้นะว่าฉันคิดว่าฉันรู้นะว่าจะไปไหนวะดูวิวเหรอ People always talk about the importance of putting the past behind you. But without it, we wouldn't be who we are today. And we certainly couldn't steer our way to a better tomorrow. Come on, Torgal. Let's go home. มากกว่าคำพูดจริงๆมากกว่าคำพูดจริงๆเขาบอกว่าผู้คนชอบพูดว่าให้ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังคล้ายก็บอกว่าถ้าเราทิ้งอดีตไว้ข้างหลังอะเราก็ไม่มีทางรู้ว่าปัจจุบันเราเป็นใครประมาณนะแล้วก็เพื่อที่จะทำพวกนี้ให้ดีกว่าเราไม่ควรทิ้งอดีตไปข้างหลังผมไม่รู้แปลไงแต่มันฟีลประมาณนี้เพื่อให้เรารู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องดีขึ้นยังไงอะไรประมาณนี้นะมันจะใช้คำแปลอะไรอยู่
ดาบไม้จะมาอยู่ในห้องเราครับขอดูสิ The hour fast approaches. My decision is made. You said it yourself. He must. He must. Make ready.มีจดหมายมาได้ไงวะต้องจากชาลอนแน่เลยนี่ไงไฟล์ฮาวThe two of you have been together for a probably feel like a lifetime, but there is still a lot you have to learn about that how คุณมีเรื่องอีกคลาสมีเรื่องอีกมากมายที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับหมาตัวนี้นะครับโทเกิลน่ะสามารถออกมาเผชิญหน้ากับเบฮิมอธได้ท่านนั่นมันหมายถึงการที่ได้ปกป้องคลายฟ์นะครับคือหมายถึงว่าหมามันรักเรามากนะครับโทโก้น่ะเป็นหมาบางครั้งเขาก็ต้องการให้ใครสักคนเนี่ยลูบหัวแล้วก็โยนของกินให้โอเคไอ้ส้มดาบไม้วางไว้ไหนนี่ไงเป็นสัญลักษณ์ถึงความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันมาลายหายไปดาบไม้กับหมาของเขาทำวิเวียนอ่ะไซเควสยังไม่หมดเลยอ่ะก็ของวิเวียนอีกอันหนึ่งแล้วก็พอละวันนี้จบพรุ่งนี้ก็ได้ใช่ Vivian, I read you and I'd be happy to help you find the book you're looking for. Thank you, Clark. But tracking it down will... Please. จะให้ช่วยตามหาหนังสือ You have always granted me your wisdom. It's only right that I return. You are too kind. I spoke... ช่วยตามหาหนังสือให้เล่มหนึ่งหนังสือเล่มนั้นคือ Clive. Well, I am. Naturally. I shall... Allow me to educate you.ไอ้นี่ยังไม่โผล่มาเลยเซอร์ไทเลอร์อยู่ไหนอะRace of Ancient ชับพลหนึ่งในชนเผ่าโบราณ
เฮ้ยเนี่ยมีตายไปคนหนึ่งเห็นปะทีโอโดชื่อคีเฮลเคลOne must understand one's place in the world. นี่อธิบายหมดเลยเนื้อเรื่องเลยอะแทบจะมาสรุปตรงนี้ได้เลยอะเนื้อเรื่องจากเหตุการณ์แรกคือผ่านมา18 ปีครับ18 ปีคล้ายไปอายุเท่าไหร่ประมาณไม่ถึง40อะ30ปลายเขาบอกว่า คล้ายระบุคล้ายมาออกจากบ้านมาที่สตีลวินแล้วก็กองทัพของโรซเรียมุ่งหน้าไปที่ฟินิกเกตเนี่ยนะแล้วพอเราขยับมาอีกนิดนึงเดอะโฮลี่เอ็มพายนี่ไงกองทัพของโฮลี่เอ็มพายก็คือพวกบาฮามุดนะครับย้ายบุกเข้ามาที่ฟินิกเกตอ๋อสรุปง่ายๆเลยอะแล้วก็เป็นเหตุการณ์อีก13 ปีต่อมาเลยก็ดูที่ The Holy Empire บูที่โรสริดแล้วก็มาลบกันตรงนี้โอ้นี่เราข้ามน้ำข้ามทะเลไปเหมือนกันนะโฮลี่เอ็มพายอ๋อไม่ใช่ไอออนบลัดบุกขึ้นน้ำมาที่ไปที่โรซาเรียมาลบกันแถวบ้านเราโฮลี่เอ็มพายยึดมาแล้วเห็นไหมครับโอ้ยนี่มันเข้าใจถูกแล้วแหละผมเข้าใจถูกแล้ว The state of the realm is ever changing, Clive. เขาทำสรุปให้เลยกันคนงงอ่ะดีมากพอดรักกันบนที่นอนผมนี่ครับแมวตุ๊ดด่าแมวตุ๊ด Ah, Clive, my boy. What a pleasure it is to see you. Hippocrates, there's something I need to ask you. I've been charged with locating a book. Anyone? Right. Clive, I feel Coveters of Secret, a clandestine organization. One such text being the tome Vivian seeks, chronicling as it does the tale which could overawe. So how is it that I haven't heard of this? Why? They lurk, which would explain that. But what fine quest? Sadly, all you make. What was Vivian? Not from thin air, no. Rumors of the executors are rife, but rather less so across the. I had, alas, but. จะมีเพื่อนที่การเหล็กไปถามเกี่ยวกับสมุดเล่มนั้นโอเค I was wondering when next you'd visit. I have a few new notes that might interest you. ครับ You wish to study the tomes? The door to the shelves shall ever. ไปหาให้ผมเดานะหมู่บ้านอะไรวะเพื่อสุดท้ายละหมู่บ้านกาเล็กในวาโลน่าจะมีหนังสือเล่มนั้นอยู่
โทโก้ลูกหัวหน่อย Get it, boy. แล้วเขาบอกว่าซิดจะเป็นคนให้กำไรที่ขาครับ Come on. แล้วพอแบบเราจะดึงออกเขาไม่ให้ดึงเพราะว่าเขาคิดถึงซิดประมาณนั้นโทโก้Make for organic. The entire village looks abandoned. Now, which house would a bookworm live in? Bookworm live in เหรอนอนหนังสือเหรอไม่น่ามีใครอยู่รอดนะมั้งหมู่บ้านเนี้ยใช่ Royal Intelligence Training Report in the wake of the Carnival 173 This is a Royal Army logbook. Did he take this from the local barracks? The Mogul นี่ไง No spirit for him His interests were certainly varied. This is it. But if what it says is true, I need to get this back to the hideaway. Leaving so soon, stranger? We've been watching you. From a distance, so to speak. Subtle. I know who you are. And we need not waste time on introductions. Executor Hand me the book. Leave it in our care and return to your life. Your care? Do you mean to burn it or bury it? That is not my decision to make. But by one means or another, its contents shall be removed from the common... Then I'll have to politely refuse. I won't let you erase our history. Then we find ourselves at an imp. Very well. ได้สู้กับเขาครับคนนี้เขาต้องการจะทำลายสมุดไอ้หนังสือทิ้งโอ้โจรกระจอกมาไหนมาไหนเนี่ย เมื่อกี้ยืนคุยกัน2 คนเลย This
แผลรี่ได้มามาจบแบบสวยไม่ตายด้วยข้างหลังก็ยืนอยู่ข้างหลังผู้ว่าอะไรเก่งจริงเลยพวกมึง Impressive. But we have other means. Why do you want it so badly anyway? It lays out in no uncertain. It tells the shameful history of the persecution and would you say that this interpretation was? I don't know. You don't? Your sword may be sharp, but your wits are dull. So let me answer. There is no correct. That a series of events took. It is a question of numbers. If enough people. So you're trying to control the truth? We are trying to protect people from themselves, from knowledge. That would bring them north. That is all. You may keep the book. The world is small. Until then. Wait. Damn it. เก่งเกิน Let's get this back to Vivian.แสดงว่าเดี๋ยวมีเควสต่อครับมันบอกไม่ว่าอย่างไรฉันก็จะทำลายหนังสือนี้ให้ได้เพราะว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นอันตรายกับมวลมนุษยชาติมันบันทึกเรื่องราวที่ไม่ควรจะจดจำเอาไว้ Vivian, I found it. Favorite stand, no mention. You... Even though I asked this of you, I fear the executors had seized every copy. I met with one of these, and I convinced him to... He told me something, that the truth is just a matter of collective belief, and that if enough people believe a lie... It does, but it also means that the truth is not provided that those who wish to change... How's this... You said that the book... It did. She was a heretic, you see. A gallows stood ready, and by shunning society. I, too, she taught me that my soul... And that, though my journey to the truth might be a lonely one... Do you still feel that way? Honestly? Perhaps the result of studying mankind. But the more I study, the more I find value. So if you'll permit me, remember, Clive. When enough people believe, give the men and women of this benign... I'll try it.มีเควสใหม่อีกถ้าไม่ทำไซด์เควสป้ายไม่ออกคิดดูดิไปสุดท้าย How are you doing? Here you go. Always something in there. เขาบอกให้เรากลับไปที่วาโล
กลับไปที่กาลิกมีมอนสเตอร์ปรากฏตัวมา1 ตัวNo need to ride from here. Harmon's madness lives on. I failed. อยากเล่นนานๆแหละดูทรงก็รู้ Let's go. อยากเล่นนานๆแหละท
พลาดอะไรไม่พลาดตัวนี้จบเลยThat'll do, girl. Nice try.เต็มข้อจัดเต็มข้อ Rest in peace.โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณนะครับที่นั่งเล่นด้วยกันเป็นเพื่อนนะครับสวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่
สวัสดีครับ